Ирон ӕвзаг бахъахъхъӕныны ӕмӕ райрӕзты фӕдыл къамисӕн уыд ӕмбырд. Амыдта йӕ Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Хицауады уӕнгтӕн ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕн бахӕс кодта мадӕлон ӕвзаг фесафын ӕмӕ бауадзын сӕрмагонд мадзӕлтты фӕтк снысан кӕнын. Баныхас кодтой къамисы ӕмбырдтытӕ арӕхдӕр аразын. Ацы фембӕлды хатдзӕгты тыххӕй фылдӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Ирон адӕмы национ культурӕ бахъахъхъӕнынӕн Цӕгат Ирыстоны 2019 азы арӕзт ӕрцыд ӕрыгон ахуыргӕндты скъола-конференци. Уый тыххӕй фехъусын кодта национ ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министр Цуциты Аслан. Йӕ архайджытӕ уыдысты дыууӕсӕдӕйӕ фылдӕр. Ӕвдай азтӕй дзы равдыстой сӕ наукон куыстытӕ. Ацы аз ӕрыгон ахуыргӕндты скъола эпидемиологон уавӕры тыххӕй аргъӕвтой сентябрмӕ. Программӕйы фӕлгӕты ма райдыдтой ирон адӕмы нарты энциклопеди аразын. Уыцы куыст уыди Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институты бӕрны. Битарты Вячеславы уынаффӕмӕ гӕсгӕ министрад ӕххуыс кӕнын райдыдта ирон журналисттӕ цӕттӕ кӕныны хъуыддаджы дӕр. Паддзахадон контракт ирон ӕвзагыл фыссӕг журналисттӕ цӕттӕ кӕныны тыххӕй арӕзт ӕрцыдис Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон университетмӕ. Программӕйы фӕрӕзты фӕрцы журналистикӕйы факультетмӕ ист ӕрцыдысты фондз студенты 2018 азы ӕмӕ фондз студенты 2019 азы. 2010 азы ӕвдӕм августы арӕзт ӕрцыдис гом конкурс ирон ӕвзагыл журналистикӕйы специалисттӕ фыццаг курсты цӕттӕ кӕныны тыххӕй. Афӕдзы дӕргъы ацы куыст кӕндзӕнис Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет. Программӕйы фӕлгӕты сӕ дӕсныйад фӕуӕлдӕр кодтой республикӕйы адӕмон театрты разамонджытӕ. Уыимӕ ма районты арӕзт ӕрцыдысты экспедицитӕ фото ӕмӕ видеоистытимӕ. Информаци бахастой ирон традицион культурӕйы банкмӕ. Республикӕйы дарддӕр цӕуы полилингвалон системӕмӕ гӕсгӕ ахуырад. Сфидар кодтой 2010 2009 азы ацы системӕмӕ гӕсгӕ цавӕр скъолайы агъоммӕйы уагдӕттӕ кусдзысты, уыдоны номхыгъд. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисӕй Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны ӕнӕхъӕн аз цӕуынц ирон ӕвзаджы ахуыртӕ. Архайынц дзы скъоладзаутӕ ӕмӕ скъоламӕ чи нӕма цӕуы, ахӕм сабитӕ. Ӕдӕппӕтӕй сты фӕндзай. Ныхас цыд мыггӕгты мӕсгуыты фарстайыл дӕр. Сӕ фылдӕр хай сты рацаразинаг. Уыимӕ ма дзы бирӕтӕ мыггӕгты бӕрны дӕр не сты. Мыггӕгты мӕсыгтӕ чи сты, мыггӕгты мӕсыгтӕ, уыдон кӕцыдӕртӕ хъахъхъӕнӕм, кӕцыдӕртӕ нӕ хъахъхъӕнӕм ӕмӕ пырх кӕнынц. Ӕмӕ мыггӕгтимӕ бакусын хъӕуы, Иринӕ. Цалдӕр хатты загътон, мыггӕгтимӕ бакусын хъӕуы ӕмӕ сын сӕ раттын хъӕуы, кӕд махӕй дӕтгӕ суӕд, цӕмӕй сӕм кӕсой, уый. Культурон объекттӕ хъахъхъӕныны комитеты сӕрдар Ӕгайты Эмилия куыд фӕбӕрӕг кодта, уымӕ гӕсгӕ, цӕмӕй мӕсыг мыггаджы бӕрны бацӕуа, уый тыххӕй сӕм хъуамӕ уа юридикон организаци. Мӕсыг рацаразыны фӕнд ис бирӕтӕм. Мартъийы онг комитетмӕ бахастой 66 курдиаты. Се ппӕтмӕ дӕр ӕргом ӕздӕхт цӕудзӕнис. 2010 азы республикӕйы сфидар кодтой культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм 12 объекты. Се ппӕты дӕр ныртӕккӕ хъахъхъӕны паддзахад. Проведены на безвозмездной основе семь государственных историко-культурных экспертиз выявленных объектов культурного наследия с целью обоснования целесообразности их включения в единый государственный реестр объектов культурного наследия, памятников истории и культуры народов Российской Федерации. Битарты Вячеслав бахӕс кодта, цӕмӕй республикӕйы сфидар кӕной, историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм цӕрӕнбынӕттӕ. Ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнынӕн куыст цӕуы дзыллон коммуникациты фӕрӕзты руаджы дӕр. Республикӕйы телеуынынады фенӕн ис дыууын равдысты иронау. Национ телеуынынады уыдон сты программӕтӕ «Дӕ изӕр хорз», «Бӕрцытӕ». Программӕйы фӕлгӕты цӕттӕгонд ӕрцыд телепроект «Тропы Алании» дыккаг хай. Арӕзт у дӕс равдыстӕй. Ӕвдисдзысты дзы Цӕгат Ирыстоны культурӕйы алы къабӕзтӕ. Фембӕлды кӕронбӕттӕны Битарты Вячеслав бабар кодта бӕрнон ведомствотӕ ӕмӕ министрадты минӕвӕрттӕм программӕйы къуылымпыдзинӕдтыл бакусын. Хорз хъуыддаг сарӕзтам, ацы къамис арӕзт кӕй ӕрцыди, уый, фӕлӕ йыл бакусын хъӕуы, цӕмӕй дзы пайда уа, уый. Уый тыххӕй мӕ никӕмӕн ӕй уӕлдай хаттӕй дзурын никӕмӕн хъӕуы. Не взаг рох куы рцӕуа, нӕ культурӕ куы байрох кӕнӕм, уӕд нӕ чи ныффысдзӕн йӕхимӕ? Цы адӕмыхатт нӕ ныффысдзӕни сӕхиуыл? Мӕйы дӕргъы хъуамӕ къамисы уӕнгтӕ бакусой ног программӕйы пъланыл, цӕмӕй йыл дарддӕр ӕнтыстджынӕй куыст цӕуа. Хуасауты Алинӕ, Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ.